It's always a privilege, a joy to have moments like this. We come together to fellowship, not only in obedience to God's command, but also to get encouragement from each other. Many a times you underestimate your presence will bring, this is the truth about your presence, will bring so much encouragement to your other brother, to your other sister. And to be honest with you, it brings so much encouragement to me when I see you here. Yeah, for that reason, thank you for being here. And may God bless you as you do so. Having said that, I want you to turn with me to the book of, actually, it's a letter from the Apostle Paul to the church in Thessalonica. 1 Thessalonians chapter 2. I'm going to read from verse 1 through to verse 8. The English will be on the screen, and I'm going to read it from the Samoan Bible. Faa-Peretania i luga o le tatou screen, ia ae faapena ona ou faitauina i le Tusi Paia Samoa. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Auā o outou lava le ausoe, ua outou iloa o lo matou oo atu ia te outou, e le i faaleaogaina lea. Ae ui lava ina muamua ona tigaina o i matou ma faaleagaina i Filipi, pei ona outou iloa ua matou faamalosi ona o lo tatou Atua e tautala atu ia te outou i le tala lelei a le Atua ma le finafinau tele lava. Auā o lo matou apoapoai atu ia te outou e le i faia lea ma le sesē, po o le amioleaga, po o le faaoleole, ae peitai faapei ona tatau i le finagalo o le Atua na te tuuina mai ia te i matou le tala lelei, e faapea foi ona matou tautala atu ai. E le ina ia fiafia mai tagata, a o le Atua, o le tofotofo mai o matou loto. Auā matou te le i fai lava se upu e faaviivii atu ai, faapei ona outou iloa, pe faia se ufiufi o le manumanu, ua silafia e le Atua. E ui lava ina mafai ia te i matou ona ia mafatia ai outou, auā o aposetolo i matou a Keriso, ae matou te lē saili le viiga mai tagata, po o outou, po o isi tagata. A ua matou agamalu ina ua matou i ai ia te outou, faapei o se failele na te tausi lelei i ana lava tama. Sa faapea lava lo matou maelegā i le alofa ia te outou, na matou manao i le fia avatu ia te outou, e lē na o le tala lelei i le Atua, a o matou lava ola foi, auā na alofaina outou e i matou. Faamanuia tele le Atua e tusa o lau faafofoga i le faitauina o ana Afioga. Ieova lo matou Alii, o oe ou Afioga lo matou Atua, matou te tagisia ai lou Agaga Paia ma lou mana, aiaina o matou loto ina ia o matou malamalama, faalogo ma lagona, mafaufauina ma iloa, ae sili o le malosi e te foaina mai matou te olaina ai ma usitaia au Afioga. Faamanuia oe i le mea faigaluega i ou aao i lenei taeao, manavaina lau upu, saunia o matou loto i le loto maualalo e te tau ai matou te talia ai o au lava ia Afioga mo i matou le Alii le Atua. Faapena ona viia oe i mea uma matou te fai. Saunia alavaa, faapena ona auala atu ai au Afioga i nisi o le a maua lenei auaunaga. Foi ai le viiga i lou Suafa ona o Iesu. Amene. Nei taeao te fia talanoa ia te oe i se mataupu e faaigoaina faapea, o le o faailoga e iloa ai le lotu e faale-Atua, po o faailoga e iloa ai le lotu po o le galuega e faale-Atua, marks of a godly ministry or marks of a godly church. O le tala moni lava le tala lau faamatala atu ia te oe. E le tamaloa i o i Peretania, na alu e sue se lotu e lotu ai. Ae te ua se i se tasi o lotu e fai feau ai, se tasi o fai lauga iloa o le Tusi Paia i lena foi vaitau, a ua taua atua lona suafa e te silafia lelei. Alu la ia le tamaloa lea fai le faifeau lea po o le failauga lea. O le ituaiga lotu lea, ua ou fia lotu lava, ae le maua lava le lotu lea ou te manao ai. Ia, ona faamatala loa lea e le tamaloa lea ituaiga lotu la e fia lotu ai. Faamatala ai lava, faamatala ai lava, faamatala ai lava. Uma aega, e matau atu le failauga, leai ma se avanoa e latalata ai le quality lea e sue e le tamaloa lea i le latou lotu. Fai mai loa le failauga, ia e malie, ae faaauau lau sailiga, leaga e le, e le faapena le matou lotu. O le lotu lea e sue e lau tama lea, o le lotu e paia a'ia'i uma tagata. Saonoa uma olaga. Amiotonu faasoloatoa. Mai le isi tamaloa o le lotu, o le nofoaga e tumu le au faafoliga, tumu le au muimui, tumu le au amioleaga, ua fia faaleleia olaga. In other words, o le lotu, o le falemai faaleagaga. A sese la lau vaai i le lotu a le Atua, faapena foi ona sese lau regard, sese au mea e faia i le lotu a le Atua. There's no such thing as a perfect church, church. If you learn, and if you're familiar with the New Testament, you'll learn that none of those churches mentioned in the New Testament is close to perfection. O le lotu lea ka talanoa i le lotu o Tesalonia, e often regarded as a model church. If you want to know how to build a church, if you want to know what kind of church that you're supposed to be your kind of church, read 1 Thessalonians and 2 Thessalonians. Ae ua oo lava iā Tesalonia, fai mai tala a Luka iā Peria, fai mai, ua sili foi i latou nai lo i latou i Tesalonaika. Logoina ka mea foi ngā, even Thessalonian church is not even a perfect church. Think of the church in Corinth. They were well gifted. They were rich in spiritual gifts, and yet there were divisions in the church. There was lackness in the disciplinary duty of the elders in the church. Amio leaga lava le ekalesia, leai se mea faifeau o faia. Le lotu i Korinito. Oo foi i le ekalesia i Efeso, fai mai tala a Iesu, ua magaia au mea uma lava, o le tusi faaaliga lea ou te talanoa atu ai. Mai ua lelei au galuega, a ua misi ake oe le mea pito sili o le a, o lou uluai alofa. Church, there's a possibility of doing everything saying God, regarding its cause, but you miss your first love. You can do everything in a church, but without the love of God. Mea ngā kupu le ekalesia i Efeso. Ae oo foi le isi ekalesia ngā le, le, sia ngā le kaua o Perikamo, latou te le i tuua le faatuatua. They were holding on to their faith, but the problem is they allow false teachings and false teachers in the church. And you're looking for a perfect church. We're trying our best to be as good as possible, church. O tātou taumafai le mafai e gata ai, ina ia faia le tātou ekalesia, o se ekalesia e lelei i le silafaga a le Atua. But if I ask you this question, what is a good church? What marks the good church? Le a se mea iloa ai se lotu lelei? Le a le mea iloa ai se lotu faapena ona finagalo ai le Atua? Ua tele tali sao i le ngā fesili. Ae fesili mai ke au, o le mea iloa ai le lotu e lelei o lenei. O le a? O le alofa i le Atua. O le alofa i le Atua. Pe o fai atu o le mea na oti e le Ekalesia Efeso, lelei galuega uma lava, ma agagaia mea uma. A tu ma le context o lotu i aso nei, le iloa pe o se failauga matautia la i ai. Le iloa pe o se faili sili atu nai lo isi faili uma lava. Leo matagofie la i ai. Kalegia kākau mo le Ekalesia, e le tuai le lotu falesa, e le misi se lotu le Aso Sa. Tuu atu le, i le talaiga, e talai tagata uma. Tuu atu le attention se lolotu tagata uma. Mai la le tala a Iesu, ua manaia au galuega, ua lelei mea uma lava, pau lava le mea na e misi, which is, o le mea taua na e taoga i ai, o le a? Misi lou alofa i le Atua. Leai se alofa. You know, you can go to church for any other wrong reasons but the love for God. You can preach perfect sermons but the love for God. A lea ku fai aku, faatoa saosao uma mea fai le lotu a le Atua ina ua sao lou alofa. Oi, ina ua e alofa i le Atua. You can preach, kusa peke valea, but if you love God, you can preach God's word. Kusa lava pe ke le i alu se university, you can still manage the finance of the church, you can still manage the management in the church, administration in the church. Why? Because you love God. Kusa lava pe ke le i alu se aoga faifeau, you can still counsel and comfort those who have troubles in the church. Why? Because you love God. Why loving God is the key to all those things? Because when you love God, no one will teach you. No one need to teach you what to love. Because when you love God, you'll love, naturally, you'll love what God loves. And God loves His church. God loves His church. Believe it or not, everything God did was for His church. God had only one son, only one son of God. And He made Him a savior for His church. He became man through His Son and He died on a cross for His church. What that tells us, God loves His church. So what is a right church? Right church is the church that do everything out of love for God. You go to church because you love God. You obey to the leadership because you love God. You preachers, you preach faithfully, study the word of God, and preach faithfully because you love God. O le tusi la lea na tatou faitauina i le taeao lenei. Ae vaai le mataupu muamua. Mai ka la Paulo. You also became imitators of us and of the Lord, having received the word in much tribulation with the joy of the Holy Spirit. You also became imitators of us and of the Lord. That verse tells us something about the leaders in this church, about Paul's relationship with this church, and it tells so much of this church. Lea, they imitate. E faakaikai na mulimuli e le gata iā Paulo, a o le Alii. Church, the church is all about that. O lea, imitating God. That's why it's vital for you to know God as you ought to be. That's why it's vital for us to understand God in sound doctrine through proper theology and proper exegeting of His Word. Why? Because you might love the wrong God. There is a possibility of you going to church and worshiping a God thinking that is the God of the church, but not the God of the church. E ono kupu le mea ngā. O kupu i aso nei, let me tell you church, o lo kupu i aso nei. O le a, o le vivī o tagata ma tapuai i le Atua thinking that is the God of the Bible. But no. Why I say that? When we worship God of the Bible, we worship Him according to the guidance of His Bible. Today, we try to worship God according to our preference. However we want to, we want to worship God. And we think, we say that is our best. This is the best that we can. But the problem with your best is, it's not God's best. It's not according to God's guidance. We worship God as how God wants us to. E kapuai tātou le Atua, e tusa ma le faasino mai o le Atua. O uiga, o isi la uiga ia i loa i le lotu a le Atua e a, e faataitai ia Keriso. E alolofa i le Atua, e gaugau e fai le finagalo o le Atua. Faafefea e faia le finagalo o le Atua, pe a e le iloa le finagalo o le Atua? Faafefea foi na e alofa i le Atua, pe a e le iloa le Atua? You'll be the most stupid person if you love someone that you have no knowledge of. You love your wife dearly because you know her. You love your children because you know them. You love your God wholeheartedly because you know your God. You know His will. You know what He did. And you know what He's going to do. And because of that, you love Him. pupuu lava mea ou te fia faasoa ma oe i lenei taeao. No such thing as a perfect church, church. No such thing. Understanding that, o lou iloa e leai se mea ka o se lotu atoatoaga lelei, e iloa ai oe faamama. E iloa ai oe faamama le faamasino. E iloa ai oe kuku mai lalo le tusilima ma le vaavaai ma sei. E iloa ai e oe faamamasagia le faakusakusa. Aisea? That's why Jesus died. He died for his church. Why? Because the church was not perfect. They were sinners. And God chose those sinners to be his people. Agafua ngai lau faamasinoga, there will be no church. Why? Leaga e te manao e holy uma, sasao uma, lelei uma. But thank God, he chose us. Mai ka Tusi Paia, while we were yet what? Sinners. While we were doing what we love doing, what? Sinning. Christ died for us. Do not forget. E le i oki Iesu ona ua e amio lelei. Ngā maliu Iesu ona o au agasala. Live with the acceptance of the truth. We are sinners forgiven by His grace. Mea muamua i ngā whanau o le Atua. Me le fuaiupu muamua. For you yourselves know, brethren, that our coming to you was not in vain. This, we just cannot run away from this word here. No, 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 no. It's always no, always no. For you yourselves know. You, why Paul did not just say, for you know, and he doubled it up with the personal pronoun, reflexive pronoun. Fai mai, you yourselves know. Means you Galatians, not the Corinthians, you Galatians, not those ones in Achaia, you the ones in Thessalonica, the one that I came to. Yeah, you know, brethren, that our coming to you was not in vain. What is that? There is an awareness. There is a mutual knowledge between the church people. Not just among the church people, but between the church and their leaders. Fai mai, you yourselves know, brethren. Auā o outou lava le au uso, ua outou iloa, o lo matou oo atu ia te outou, e le i faaleaogaina lea. Le uiga o le tala a Paulo, matou te le i o atu na le aai i tou meaai. Matou te le i o atu na le nonofo i tou fale. Matou te le i o atu na le ao o tou tupe. Aua e leai se mea faapena na faia e Paulo. Matou te le i o atu na le suega o ni matou viiga ma le faiga, ia tele ni matou fans, ma ni matou likes, ma ni matou followers on Facebook. No, e le o le mea lena na matou o atu ai. Mai, auā ua outou iloa lava. But we're not gonna skip this, mai, le au soe. Brethren. You know, e le tutusa lau pakū, e le tutusa au mea e fai i le tagata e te le iloa, ma au mea e fai i lou uso. Mai ka la Paulo, le au soe, brethren, that our coming to you was not in vain. There were fruits, there were results. There were good results of our coming to you. Aisea, fai mai ka Tusi Paia i le mataupu muamua o le tusi lea, fai mai, you turned from idols to worship the living God. Fai mai loa la ia lea, you received our gospel not as man's, but as God's. It's a word of God. O le mea lena na matou i ai ia outou, aisea mea ua talia e lau vaega ia lauga laulii ia o le Afioga Paia a le Atua? Because they preached. O le a le faaolataga o le a maua? O le a lou iloa o le upu a le Atua o le a maua? O le a lou alofa i le Atua pe a faapea e te le nofo i le aoaoga po o le laugaina o le Afioga Paia a le Atua? Pei lava lau tala lea e fai atu soo. O le lotu, o le mea muamua lea e iloa ai, e iloa i le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. E logalua faiga taulaga, e logalua suegatupe, e logalua faiga tofi, e logalua mea uma lava, ma mulimuli mea uma lava, ae muamua lea o le a? O le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. That what makes the church church. Lea la ou te manao ia te oe, Ia lototele ona o le Atua. A se a mea e moomia e tatou le iloa o le Atua? E te le lototele ona o le Atua, pe a le iloa e o le Atua. Listen to what Paul says. My, but after we had already suffered and been mistreated in Philippi, as you know, again, the word "know" comes up. Fai mai, we had the boldness in our God to speak to you the gospel of God amid much opposition. Ae ui lava ina muamua ona tigaina foi matou ma faaleagaina i Filipi, pei ona outou iloa, ua matou faamalosi ona o lo tatou Atua e tautala atu ia te outou le talalelei a le Atua ma le finafinau tele lava. Ke iloa le mea o le faifeau po o le failauga palaai e lauga le mea moni. You know what's happened with him? He does not know God. Nga ke le iloa le Atua, nga ke le iloa le, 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 le sauā o le Atua. Na te le iloa le uncompromising o characteristics o le Atua. Na te le iloa le paia o le Atua, le tonu o le Atua. Nga ke le iloa e le suia e le Atua ana afioga. Mea nga e fesuiai ai e faifeau i aso nei, afioga paia a le Atua. Aisea? They don't know God. They compromise His word. They add to His word. They minus from His word. They never present it as it is. Why? Fear of man. That's why Paul says here, we didn't come to you with frauds. We bring the gospel to you. It is the gospel of God without any fear of any man. Why? Fear of man is a trap. I told you, like Solomon says in the book of Proverbs. Leai se, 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 se lauga e toe sao ma lelei, leai se aoaoga e toe faamaoni i luma o le Atua, leai se olaga e toe tonu i luma o le Alii, pe a fefe oe i tagata. Leo tele lau vivii ma lau aleluia i toga o le falesa, ae alaku i falefaigaluega. Falafala o, falafala oe. Aisea? Le lava le iloa o le Atua. O le a le iloa o le Atua palaiga? Know the characteristics of God. One of his attributes o le a? He's omnipresent. E afio o ia i mea uma. E i ai le tou aiga, e i ai pe a pokopoko le lotu, e i ai falefaigaluega, e i ai mea uma. O lo o afio o ia i totonu o lou loto. Lea la fai mai tala a Paulo i mai, e ui lava ina matou tigaina. If I paraphrase, e ui lava nga, nga fasia matou. E ui lava nga sauaina i matou. E ui lava ina inosia i matou. A na matou maua le loto tele. Na matou maua le toa. Ea, e le o le toa e faalala ai ou lima. E le o le toa e faalialia ai o oe malosi e leai ma se isi e te fefe ai. Ae o le lototele ona o le Atua. A o le lototele na ona o le Atua e tautala atu ai i afioga a le Atua. You know, sometimes nga o savea e kele nga masaa ai ia mea o te mafaufau ai. Sometimes o koʻiga. But doing this thing I'm doing is a very lonely thing. Being a preacher in God's church is very lonely. Ia se faifeau, it doesn't feel what I feel. That's why there is a command in the Bible, ea, ia outou alolofa i e vaaia outou agaga. Aisea, faia ina ia fai ma le olioli le latou galuega. Seasea maua se olioli i lea mea. Aisea, e ke popole i igosia oe, e ke popole i oo atu lau sau o le sau le isi i lou matua, e ke popole ke ua, ua ese le mea ke faauiga atu ai le Tusi Paia, ae tago se isi personalize all sorts of things. And because of that, you kneel before God. O lau lea tatalo, God, don't make this church think like that. God, make this church think exactly what I think. Make this church know exactly what I want. Make this church love what I love. I'm not ashamed to tell you, that is my prayer. Even this morning, even last night, and throughout the week, that is my prayer. Make these people see what you want them to see. And you know, you can only see what God wants you to see when you listen to His word. Mea nga fai mai kala a Paulo, e ui lava nga, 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 nga kau le amo i lou kua. E ui lava ni faasavali toeitiiti tele fua au le auala ae faifai upu ma talia ai tagata. But I like this. Fai mai, as you know, we had the boldness in our God to speak to you the gospel. Not the boldness to punch back. E le o le, e le o le toa, e le o le loto tele e taui ma sui ai. E le o le loto tele e te alu ai tuitui le faitotoa, le a lau tala lea na fai a. E le o le loto tele na, o le loto tele e tautala atu ai i le Afioga Paia a le Atua. Pe o fai atu, any preacher, any Christian, any church that fabricate or alter the word of God, it's a very palaʻai preacher. Very palaʻai faifeau. Aisea? Pei ona fai, none of those people, a faapea, o se isi kogo le lotu po o se isi kogo le gā nuu ke nofo ai, tagata na e ke fefe ai ia leaga e pepelo ma lau lauga ma aoaoga, e ala ai na alo lau lauga o le upu moni. Let me tell you, none of those people will be there when you face the judge of judges. None of those people. And if there's none of those people will be there, why fear them? Your boss at work will not be there. Your colleague at your office will not be there. Your friends at school will not be there. Those people in the church will not be there. Your pastor will not be there. Your elders will not, your parents, Christian parents will not be there. And why fear to open your holy mouth and speak of the word of God? It's been a while now since I start lingering on this subject of evangelism. And we're still on it, even this. E le o le evangelism lau lauga. A le e aliali lava i so se mea kākou ke ai. Aisea, leaga foi o le faatonuga na fai i le ekalesia. O le mea manaia la loku fiafia i, o le loto tele i le Alii. E le solomuli i faigata. Mei, e ui lava ina fasia matou, e ui lava ina faalumaina, e ui lava ina igosia. Ae le i solomuli, e le i fefe, e le i fiu. Aisea? Leaga foi ua faatoaina ona o le Atua. Aga e toa, a e toa ona o lou malosi ma lou lelei, a e toa ona o le tele o le tamaoaiga ma le ola maloloina o lou tino, a e toa ona e fefe kāka iā oe, that's not a toa according i le Afioga Paia a le Atua. O le toa na e muamua a Eli pe a oo mai le aso lea e fai mai ai le Atua. A o le toa lea ou te fai atu ai, o le toa e talisapaia le aso o le Alii. A o le leaga la o le Eli a le toa na, e le na ona Eli, fai mai e Eli tele fua. Aisea? O le toa e faalagolago e lona malosi, o lona poto, o lona atamai, ma lona tamaoaiga. A o le toa lea e talanoa ai Paulo i, fai mai, o le Atua, pei ona outou iloa ua matou faamalosi ona o lo tatou Atua. Koe kau foi le mea lea i lau tala, i le talaiga a Ioane ma Peteru. Iloa e tagata ma tautia mea na faia, o le aoao pei ua iu mai le Universite a Kamalielu, ae fai mai tala a tagata, o le aualii ia e le i aooga, e le i gata ai na fai mai, e valea. And fai mai loa le tala Tusi Paia, and then they realize, ea, they went to the best school? No, fai mai, and then they realized they were with Christ. That, mea ngā ngā loto kekele ai. Lea fai mai Paulo i, mea foi ngā ua matou loto kekele ai, aisea, ona o lo tatou Atua. Whanau o le Atua, e luitauina le tatou savaliga. E lui lou onosai, sola lou toa. E lui lou lototele, sola lou toa. Folafola atu, tatou la fai le tatou falesa, sola lou toa. Tatou e fia ave le tupe lea e fesoasoani ai i aiga la e leai ni latou tupe, sola lou toa. Maua le avanoa e te folafola ai le talalelei, ae ke le i lava laua taimi ma le Atua, sola lou toa. Aisea, leaga lea fai mai, o le loto tele, o le faamalosi ona o lo tatou Atua. E tautala atu ia te outou le talalelei a le Atua ma le finafinau tele lava. E le o se avanoa paganoa na oo ai Paulo ma le aualii i o. In the midst of conflicts, in the midst of hardships, ae le i tuua ai le laugaina ma le folafolaina o le talalelei. One thing that God blessed us with, or I shall say blessed me with, is this. Whatever's going on, I will still preach God's word. Whatever's going on, I mean whatever. Pe lakapi ia ia la ia ia Kalista ma Israel i, I will still preach to you. That's why you need to listen. Po o ai foi o faapena ona ona faatūtūgatā e faalogo i le upu a le Atua. That's not a condition. I will still do this. Why? Ona o lo tātou Atua. Mai ka la Paulo, mātou faamalosi ona o lo tātou Atua. You need to spend time with God. Mai Paulo, pei ona outou iloa, ua mātou faamalosi ona o lo tātou Atua. Tāua lou iloa o lou Atua. Tele taimi faapea lava tagata ua latou iloa le Atua, ae leai. E te le i matuai iloa lou Atua. E iloa i au mea e fai, e iloa i lau gagana. You cannot say you love God and you hate His church. And you cannot say you love God and you hate your brother. Those are not my words. These are the words of the Bible. E le mawhai ona fai mai oe e ke alofa i le Atua, ae te ita i le tagata na oti ai Iesu. O le loto tele e talaiina ai le upu a le Atua. Talaiina ai le upu a le Atua. It's all about this, whanau o le Atua. We all about talaina o le upu a le Atua. Kusa pe ingosia ai, kusa pe fasia ai. Ae ona ua tātou loto tetele, we will still ka laʻi le upu a le Atua. Ke iloa le mea na fasiokia e perofeta e whengai tuai. Ke iloa le mea na sauaina e ma fasiotia ai, kipi ai ua sisi ai isi, faasakaulo ai isi, ililua ai isi o apostolo ma o kerisiano o le amataga o le lotu. Ke iloa le mea na tupu ai le mea na. You know why they treated them like that? O e manatua le mea na strip ai Israel Folau ma lana million dollar contract. O iloa le mea e ala ai na le uo le lalolagi ia oe. You know why? Because o lea, o lea, o le talaina o le upu a le Atua. Tautala atu le tala lelei a le Atua. Pero fai atu, you know those friends, you still have them as your friends. Maybe they are still your friends because they don't know who you are. You haven't told him about your God. You haven't told them about your faith, about your God, about the church, about what your God wants. Again, I have to tell you this. Church, we, the church, there is nothing there for us in the world. Nothing. Nothing there for us. There's nothing there for us. Mai ka la Tusi Paia, do not what? Befriend with the world. By doing that, you don't need to do any other thing to become the enemy of God. Just be friend with the world. Mai ka la Tusi Paia, mai be friend with the world, you become the enemy of God. Guess what? God will not put his arm around his enemy. God will not feed his enemy. God will not make friends with his enemy. He kill his enemies. I don't know if you know. That's what I'm saying. Do you really know your God? God kill his enemies. God will send his enemies to hell. That's the God of the Bible. That's the God we serve. Let me put this right. He loved his church, but he hated his enemies. Oh, God is a hater. Go and read the Bible. That's what the Bible says. Stop characterizing God in which He is not. That's what the Bible says. Some of my people say, oh, that's not the gospel the world need to hear. Let me tell you, the world is being spoiled and sick and going to hell because you're preaching only the loving God, loving God, loving God, loving God, loving God. Of course he's a loving God, but he's a righteous God. He's a righteous God. He's a righteous judge God. He's a holy God. And he cannot tolerate sin. He punishes sin. That's why there is hell. That's why there is a wider gate and there's a narrow gate. That's why there's so many go there through the narrow way, through that narrow gate, and there are very few go through the narrow gate. Many through the wider gate, rather, with the wider way, heading to destruction. And many chose that. These are the words of Jesus. And there is a narrow gate with the narrow way leads to where God wants His church to be. And very few will go there. It's about time to stop lying to the world about our God. It's about time to tell the world who exactly is this God. God hates sin. E ita le Atua le agasala. And then you got to be careful because there's another statement that going around now in the church. God hates sin and He loves sinners. But the problem with that is when that end come, God will send sinners to hell with their sins. He's not going to just send sins and bring sinners. No, He will send sinners with their sins to hell. We need to tell the truth. And we cannot do that if we don't have what Paul had. O le a, ua outou iloa ua matou faamalosi ona o lo tatou Atua. Only someone that was with God, only someone that know God, only someone that spend time with God will have this boldness to preach the word. So se faifeau lava la, o kelegiaga ua o le lalolagi. Faataitaiga, if I have a friend with a gay man, and that gay man still want me to be his friend, there's something wrong somewhere. What is wrong there? I haven't told him being gay is evil. I haven't told him being gay is not aligned with the will of God. And I tell you, every time you tell that to your gay friend, he's not going to like you to be his friend anymore. I'm talking from a very small, young, new experience. I had a gay friend, and he don't want to get close to me anymore. Why? Because he know I'm a Christian. He know I'm a pastor. Is that unloving? No. That's probably the most loving thing you ever done, is to tell the world the truth. Mai le se kamaloaga, preach the truth. The truth, God's word, the truth is like a magnet. Preach to every creature in the world. And that word, that magnet, will bring only the sheep of God. E le sau ai le tagata la e on his way to hell. E sau lava ma le tagata la ua filifili le Atua e laveaina. That's why you need to come and listen to our teaching of theology. Mea nga e le biblical ai lou tatalo mo le faaolataga o le lalolagi atoa. You know, when you pray for the salvation of the whole world, let me tell you what you're doing. You're offending God's heart. Whoa, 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 whoa. Yeah. Because the Bible tells us to pray according to His will. When you pray for the salvation of the whole world, you're praying something that is contrast to the will of God. That was never a plan of God to save the whole world, people. Never. Never was God's plan. Why I say never? Because before the creation, there were chosen people, and that is you and me. That just like these Thessalonians. Mai tala a le Tusi Paia i le mataupu muamua, fai mai, matou faafetai ona o le filifilia o outou. What that's do to us, it makes you humble yourself. It makes you fill up with thanksgiving. Aisea, ua amanaia lou tagata amioleaga e le Atua. That's why stop thinking that you chose your salvation. Jesus said, you did not choose me, but I chose you. Paul said, you were dead of your transgressions. And he made us alive. E te le i sau a oe, e te le i faaolaina lau filifiliga. Na ala na e filifili ai Iesu, ona ua e ola faaleagaga. A dead cannot choose. You can only have history after your birth. Before that, you were not existed. E fai mai a, God gave us the right to be called sons and daughters. God gave us new birth. It's that surprise you? Read the Bible. The devil is so subtle. He'll present his truth as though it were truth. E le faavaleā oe Satani i se tusi mamoga. E le faavaleā oe Satani i se tusi a le Mosalemi. E faavalea oe le tiapolo i le Tusi Paia a le Atua. And that's why you need to know the Tusi Paia a le Atua. So stop praying for the salvation of the world. Pray for the salvation of the elects. And pray that you will got courage to go out and spread this truth. So much more that you need to know. So much more that you need to know. Have you ever thanked God for your church? Have you ever thanked God for your pastors and your teachers? Let me tell you why you need to thank God for your pastors and your teachers. Because we are not pala'ai and we will not hide the truth from you in spite of your response. Pe ke fiafia e, pe ke le fiafia e, thank God I have the boldness to tell you the truth. Why? When that judgment come, you're not going to be next to me and tell Jesus, oh, he's so loving that he compromised. It's not going to be like that. It's just me and Jesus. And that's why I love you so much to tell you the truth. Why should I tell you the truth if I don't love you? And why should I love you if I don't love God? And when I say I am not, it's not necessarily me, it's each and every one of us. That's our calling. Mea, a vai kusi o Galatia, I mean, o Thessalonia, it's always we, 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 we. O le faiga foi la o le tatou lotu, it's a we thing, it's not just me. E le faapea e papala lava le isi e tāla'i ma taumafai le galuega a le Atua, ae la e faasavilivili lava le isi. E le o le isi lea I mean, one and another. Faithful preaching always stirs opposition because God's ways run counter to the world's ways. Can you hear that? Faithful preaching. O le laugaina faamaoni vaevae tonu o le Afioga Paia a le Atua e kupu ai lava le fevaevaea'i. Mea fai mai Iesu, don't think I came to what? To bring peace. I came to bring the what? The sword. And this is what the sword does, is divide the goats from the sheep. It's cut the church out from the world. That's why we call church. We are the call out ones. Stop living like the world. Stop thinking like the world. Stop acting like the world. Mea fai mai kala Paulo ia, be conformed. Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. What I'm trying to do in this church is working with your mind, working with your brain. Change your brain, change your brain and your mindset, your concept, your worldly concept, to take the word of God as it is. Pe o whakule aoga sa, the enemy of faith is reasoning. Stop trying to reason. Stop trying to understand the thing of God. in a worldly, manly way. You cannot stretch your finite brain with the infinite things of God. You accept it by faith. It's by faith, not by reasoning. Because all our reasoning are wrong.